media akorti doa no phan me nilihin pen nangli tu phan kacu phateng pen nililong nang kahumri la pen la bangso biata nang yan thega pot nangli tu phan suri akiro pipar pilo nilipini nangli tu through media hoye hin pen Karbi Anglong arat angkang pi doa no phan APSLC ke kroyarat lapen ke kroyarat do ano phana me klar da kalam ke pachini kang tung la hello ajaha tum nili phan pulo ko PFC APSLC pen ke kat jui nang jima pusi ajaha tum ke phone nang ke lo abang do pik labang solam theisini li ke paklar kang tung lapen ko PFC jai saralong dam pen cepi bintung te dera chuning ridam de delo wa tum nang ke to banang ke kolo tum na dupik lasi nili ajasemelo bangela hello Karbi Anglong rat angkang pi mate APSLC ke kroyarat tum han an ke pachini kang tung bangela lo nili APSLC pe nili leke kat kali nili daming tung te seta nili phan nang ka expel nang kar plung alo la hello nili ke tang media thengo ta ning jelo la pen pini sadame ako nili kaning je thu nang ko kalam thege la hello je a jeha tum penang an abang apulo sar nangli ning chi pining ting tu chekloyon thong ve na po satame lada abang ke chekloyon thong bugali lada ke suspension le nili phanang ge bigali suspension bulote lake chekloyon thom chekloyon throk ningkani si la posandoji sita lake totally se expel lada kadowe chekloyon thom ke tok no hokta we da dangle tu media adowe akorti atum sta memo mohor ne ponpo pen Karbi Anglong ara atum han klar da kalam theke pachini ji pansini ni tuning ripon lo nili han ajaha katum APSLC Central Committee inut banghini atum jasemet nangka sorsar dolo nangki putot dolo Central Committee tumda lata APSLC Central Committee tumda kaddo kawe amat kali inut banghini tumama jasemet non APSLC ke pa phuk je phan BJP lapen RSS a ejen inut banghini tum dak dokok asal sini tum thek dam lo lapen non jasemet APSLC hake cheng ben klem bom wang bom chipi duk bom wang bom katu ko besi mesen men se ken kam nong chijor bom wang bom lo setame non 2025 anamang ke ajahak APSLC Central Committee tumabang jasemet ke hai nang jia constancy long an si lamki pedu thula lamki lamphong do et penoposi non ba ke muni ra do phan aning ke pa bi muni ra do phan aning ke parun la posong si lempon lo la kaduk ka be akoy bang ke nili phan sinang arwa lo lata akapre ka tumne nang kang ton nang kang thidun gali la party hi janang bong atum si mate APSLC Central Committee inut bangai di to bang si jasemet la bangso nili phan kalili kalang lang nang bok lo ajaha atum bang nili phan APSLC Central Committee atum la jasemet youth wing ahin pen inut bang hini atum jasemet nili phan a hau julo ta nang pilo satame la ke nili phere dam de la pen matha dam de athema Illinois alang itu malong nanda keraya nam bang ke bang hempuar nam du nili la bangso alolong lopen 18 July nili alolong lopen party mesen nang ji pupen Central Committee itum ajaha ke jatu nili long bang ajo jerlo katuk kawe kicing ki kecethan itu nonoman media dam nang nelang pupen nilitum 18 July pen 23 July an nitrok an ke bijoy si objoy lo seta 24 an yelom mena bangke
media klang det pen aphi ake hai sir JI Kathar la pen Bikram Hamse tum ningje det pen aphi la so pran la media long ningje je pran la me central committee ajaha katum nili long wangsi wang pen nili phanong chuning rilo nang chuning ri pen nang li chipi hek pen JI sar long dam thu tha kang hon pen amasi nili pulo ঠিক আছে নিলি দাম জি নাংলি তুম পুলো পর পার্টি পে মেসেন যে ফান দাম পো সেটা নিলি হাখি যে পনজি পুলো নিলি হাখি যে পনকে দিফু LA লঙ্গা ভাইস প্রেসিডেন্ট সার সিং তেরাঙ্গা কে হাই আলাংলি পাঁচে নিলি যে পন পাতুমি আলাংলি তা নিলি দা সোশ্যাল মিডিয়া লং থেকলং চি রিজাইন দেন আলাংলি পার্টি পেন নামে আপোস পেন নামে তুমি চি রিজাইন দেন আলাংলি তামে দা সোশ্যাল মিডিয়া লং সিনি থেক পন লং alangli hakhi dolo nili hadak chuning ridam JI sarlong suri che hangdam de la pende dia jo hangdam de usi rat atumalong ajak delegation central committee inut banghini tumabang rat atumal aso si ke than pamang pen dam lo pen nili lam than nam lo la pen nili chuning ridam de la ke ake hai sar sing terang nili hakhi dolo alang ni phan che ponsi JI sar long no son chingki che thanam pe me pe nili ke chok che alam an ke let ke bhul ke dolo sar satame nangli phan MLA election ba achar election ame e phongon ke nili ta nang pa hai du ning tungla ko bang ke nili che thanam da lasu pe na phiana chok che derji pusi constituency committee lumbajong lo Kejadu President, Secretary, Vice President ka dok kawe abitung atum nitunta Central Committee tum phanang chuning ripipo pupen jo nilitung CC Committee hoy ben la isya letar pelele ka chuning rialo copy to Secretary General Secretary copy to Vice President copy to Central Committee President aphan masi para paprang lo copy to spokesman antong ti katok pe tum han anton akopi CC Committee ben chuning risi ka chuning ri atari ka bang kala hello da 2007 18 ani ni phan nang expel lo 20 ani ke CC Committee hoye hin pen Central Committee dum abitung phan chuning ri lo CC Committee hoye hin pen ta ake ni lile ke kat kaliloti lape la sope na phi nangli me thang mata ka chuning ri alo nangli ini nangli ho pen ke saralom chetong dam et pen chuning ri dam et lo pot aposike tok pen na chuning ri thunang hala urat tunang chuning ri si nili 21 July nili ako pila hello nili ka chuning ri alo hada ako pele thulo la pen General Secretary tum anna long lu pusi la bangke nili phanang than nili non chuning ri et pena phi che than et pena phi se ko rat along ka pamang hu tho bangke chik lo yon thong ben le henten pipo nang li chepa ni chepa bing tum te det henten amuk ta hokku lake la nili phan lake irrigation ke ban thap cho jongsi tuliram rong hang aphan ka chetong da tuliram rong hang pen 30 crore tangka ban de pute approve na pakla no ke wana tangka ba tuliram rong hang phan chetong de lo setame hala ka chetong vek nilitum di bang thro ka chetong vek non lumbajong lo president David Kathar Sonjoy Kiling Khomsing rong hang Sarsing Terang Lapente Rajesh Rongpi kadong tum han anu bangke non da expel pi gedi Presidensi ulta ke baktu halapan bangke je tuliram ro han be to alo pa ko halapan bangka ko presidensi nili ar puthot sa ko ke baktu di nili alang ni pan personal pine ke chelang selen abe hai president bagde ko pele ningi so dunda kali hai ningi so be sata aron ke choklim ke lapu kali la ko pi posinon lumba jonglo pen arpu ke che oe mune to pi posi Lumbajong Constituency Committee tu matumi nili theklong lo ningdu ko lo nilita pipo se chejeng ron pen mane la tum party pen kachi o er lo pulote
nili pulo nang tum cheu ritha do thip sana chepe keng unji mene sata keng ki ajha ka tum inu bahani tumba non BJP ben Congress to mga ari na chawde abdum lo hala to bang ke IT cell to an IT department में BJP Congress to bang in summary kache bohong to kala APSL si jal se kache court kache bohong ni are nili ke ka expel tanga munilo li nili fan ke party pe nang expel elo la pen tuning rine de to ke nang le to bis kupusi tuning rine lang ma constituency committee pe na tuning rilo nili personnel pe na tuning rilo ande nili tuning ri et pe na phiyong si nili fan apo kalili kalang lang nang bok lang pote nili fan nang ka phere ma mala long ke non ke claim thu bin lo ko marli itum da phobat bo potong ka matha thuma ma ko son na joma nili buji je del non langdam thulo na APSLC pen ko pipo se jahat tum ke chiu lo punili ar cholo nang tum ke chiu et ke thalang ke mati puni pulo edi amasi kalisa latum kachepe ke ye phan an ning amathang he ajha ka tum bang bu mat je ai sarphan mane labangso party ke pap huk je phan sala tum bang ajha ke claim ro nang li phan da kalili kalang lang sinang ke bokta lapulo he amasi nili Heglong lo social media lo kami media nang itu malong kado beda hangju lo nili phananang pulo chiklo yom thongbe alun na bonda set kedi nang ning oi nang ne pu rajen timung nang ning oi nang ne chiklo yom thongbe nang ka expel ke pu cepat ning ding nei bhadi kela ke alun ke bonda ke choro lo nang ching hon mosik ka bonda lo hai seta abino ke chiklo yom thong bo kali rake to teli la so party pen mas expel ante expel lo polo te nili bangke thang tapini armianta party ki mi ke sengi tang ho party ki mi men ASDF tang ho ko hai se ala tum bangke APSLC tum masi chonthu pro ta mane seng serara ko di ko ko hana ke to ro kom nang na therak tu tamimi kipchi krong ke tum khei long ri phansi ke claim pu ke ache lang sele to ke banga pa amar nili kamatha thula ke BJP RSS tumhan atwar ke thothu ma pusi kamatha dam thu mane hala tumhan papa hai thu na ko hai lano nili phana ke sorsar tu na tum ana bang ke mane hala party ki mi pa seng sarak rak na tu are party ki mi yong si ke seng mute nili si nang itu media tumhan ang chop hasi rat ahon jailong hela kalima kalang di la anasi officially declared ko anasi जे aholo lake party ki mi seng lo puji non ke Bikram hanse ta party ki mi ke seng alang li henten pulo la pen je ai saramatalo la pen non a pithu o bagala ke social media lo lake amen do ahun ko pini ke paklang tha phedi ho do piklo jola poson lasi nili ka chuning ri pu bangai karbiang longarat angkang pia do anarat phanda kapachini kantung lalo nili APSLC pen le ni me thang le ke kat kali klada kalam lo nili phan nang kar plum la pen cheklo yon trop pole da ke to kali lake mane ka expel terminate pole te lake la so a party lo mane avelu lasi avelu pole te ke nili phan muni tum kato kabedi party pen la 500 party lo do de lo pole te ba plum lo pole te kapre ka party tum nang hang pik nili phan national political party tu nang hang pik niliphan regional political party tu nang hang pik niliphan tami non manili dam dila no manili do thibla constituency committee to la pen kapre constituency tum anda me non ba ka cheplang su ye bangke atumi apor niliphan ko lo nilitum ke a constituency tin benta APSLC ka che oji do pik nilipudulo la puan ke chok che jibu la sonne kalilangbu sonne claim nang nelangbu usini li chuning rum pula satame lada ilitum thegam long kedam tang andame half 2019 में non an APSLC का चेसों APSLC long nili phan ke pini ke nili ke nang expel det kustame ni nili jumjum bang nang ka expel chot la kaprik tumhan ke expel pe ta hal tum ke bang ame thang masi
party ideology by party ajana rules ka follow le pena posi ajak to mang ka aning ke oyalam thesi nang se pekla no nili nang ni to phan kamang humi me naya bang ela hello nili phan pining we kalite pena ning we pena dik ning we nili phan cheri nangji usina pu nang ke attack ji palam do bang athom pli photo ba bang kre phota hai pusipu nili phan la song si nang ke ther alam nili char julong mane nili phan jong hele nang ther se tami kupiali do ko nili phan ke nak expel ta amuni nili no ho to dam da choklo jong sila an set nang phere polote nili phan nang expel le lo ke kam nang chotoira no APSL silo kalima tiket nang pipe ka phelam lo ta kam nang chotoira no kam nang paklemara no jong se lang tum di sata nono bang ala pokali se nang expel lo sata me nono bang ke nang ke attack thu ji pu latong khei ka ching hom lo ma longri ka ching hom lo ma ke chi pu ke di me thang khei longri phan tu le di la si no ni di lo ke muni tu wang pik lo a constituency tin man se do nang che konte a constituency tin man si nono bang ke ni phan elong ta bang nang sar elong ta bang nang sar elong ta bang nang sar pulo ate hala hai tum APSL se munit kalima alang ni tum pulo he rajan timung ke la rajan timung inuet ke tam ke thang kaluk sona we party pha thang ke no hokta we uselang tum ningje no pulo te lang tum an ko pune huru pachu tu chia kam se we lo di bindas pa tum kam jiklemo ko la ke pisikier nei ma party bene ke expel dang dale ho wa itu mi thang kam chiklem nang bang ta mi thang kam ma chiklem nang punai ma ti di kopi bo ki pu bede kopi bo ki pu hai hede la helo ini ngadu bang ke la si khelong ria tam klem ji bolte alam chot kali akam na itum klem pe ni nangi itum aho alam lo nili phan 30 crore bole hedi boh ihin ke tulirama foto ihin ke nili foto ambong bahria poisa bui di are 30 crore mamuli lamala alak loksi 300 lakhs baglo idi kona account spell hala di kona takalo thiragre madi a voice record lo bole hai tulirama ke chinki ho ke lage a voice record ke dukom na kopo tuliram da alama mede pupi dele ni tani lama bida kupi dele di kalima lapen tuliram pen ke chetong lo te BJP lo pukali dei le RSS lo kali dei le party phalang ta na kali dei le lason la thaka chetong central committee dinga chetong pik lo kente di memorandum ki pielong ha ko nane kaching kielong la hai ke tu pik lo lagi sata la so party phan chinghon duk ma chinghon he claim ma claim pe ke dam tang an good percentage ko song lo kelo halai si tu munchi dam thekni politician polote enot politician polote kaduk kawe hin manai tum langnam pe me thek pensi tum itum claim dam poning ene ke BJP tum hedi congress atum BJP tum ene ke lake nang la suang hoi cherai da noi hu puge nang ake joy pe nang pek totli claim pamini matha pemini a strategy election ke hai polote a strategy selam pe menangji policy making pe menangji la anansi tum haide penansi keche so mening thanji ta ho longlia aron selam ji ta ho pon dai tum claim hai ji jong si election ke hai phan kali awareness a phan sot si claim chot ji pote lake NGO tum som da chok lake hala bang NGO tum da awareness ke pibom lo ta ऐसे political party non ke tum ka do behirlo ta itum yo si keche pahai phan claim ji polote lake policy making pe menangi la pen policy adopt nahi la ana si hala central the BJP state the BJP district the BJP hala tum phan ke parem ji polote regional political party tum ke tum isi a strategy selam pe mini pote tum high ne de jiban non nili phan nang expel lo nili phan nang expel dependency nang kang ton nang kang chi nang ka pin rem kalidi kalang lang ben ke election high in aho kalam lagi nangli tum ke dam nahi ke BJP ki tum tanga thoman ko son se ke wan ji ma APSL silom hala si ma kha nahi
Kongres kidun tangatum hala kongres atu malang pen koson se kece bani malah se matha nahi non bang aja kali dar tu me kongres pen se kapajir po ada ha tu bang ha BJP ya ejen ote la so party ko pisi do pok ke ale dei lagi lahele basi nili roithule thotlo party pe nili ne ke kat kali nili phanan ka expel la pen cikluyon throk utakali cikluyon thom utakali la dake jata tokte la ke mumu stala so party pen bangke nili panke na nang expel pe melo nang kartum pe melo karbiang longrat do ana bhanda la helo ke pachini la pen cepa bibe da chuni ri da polo seta ar ki do masini likelo ki do mata dolo sisi committee pe na dolo chuni ri et pe na kita ban nang accept set delo ase na accept set delo polo tenga ni lining he hang ling da ni ta claim uno jakom la helo kasi nang le to ban chuni ri lo la bang so media ke lang ana to pan na me nang le to plar dak pe na me to chini na